Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini udah mulai agak malam ini, bentar lagi juga Isya kayaknya. Di luar udah mulai gelap teman-teman. Oh, lihat udah mulai gelap. Suasana semakin dingin. Karena ya namanya juga di gunung. Di gunung itu ya begini teman-teman. Sepi, senyap. Yang kedengaran cuman ada hewan-hewan kecil aja teman-teman. Atau hewan apa tah? Cerit-cerit katanya. Jangkrik atau nggak tahu apa cerit cangkas kata orang kamu kayaknya. Rencananya besok sesudah ke air, sesudah sholat, makan, kita mau panen pisang teman-teman. Ternyata ada pisang yang berbuah dan udah cukup tua, bisa dipanen buat oleh-oleh nanti buat orang di Bandung. Sama mau panen sawo. Nah, sekarang udah ada halau-halau teman-teman. Udah bentar lagi Isya. Di sini itu walaupun di atas bukit, air itu banyak teman-teman, melimpah. Bahkan orang-orang kampung juga pada nyelang dari sini. Jadi nggak khawatir kalau masalah air, walaupun kemarau, air masih ada teman-teman. Karena di atas itu ada sungai besar, bahkan ada air terjun. Yang namanya air terjun, namanya itu air terjun Singkup ya, Curug Singkup. Wah, itu udah ada halo-halo dari masjid. Kedengarannya keras karena ini di atas bukit teman-teman. Aduh, ini belum ngantuk teman-teman karena kebanyakan minum kopi teman-teman. Biasanya kalau nggak minum kopi jam segini udah tidur teman-teman. Tapi nggak apa-apa lah, nggak ngantuk juga karena katanya mau ada pengajian di bawah. Tapi kita nggak ke sana teman-teman. Kita di sini sambil tiduran sambil dengerin. Selain kita nginep di kebun, kita juga sambil tolabu ilmi teman-teman. Aduh, di kampung tuh begini teman-teman. Kalau di sana berisiknya sama suara motor, mobil.